Bala'n hapus fydd yr holl ffordd yn ôl at Absalon. Cic hir gan y golwr i gyfeiriad Malcyn. Griff John gafodd i benni mewn. A Bodaki fo'r croesiad! Peniad Malcyn oddi ar y bar! A Morgan Owen yn clirio. Nathan Burke efo'r croesiad! A peniad Malcyn, ond neith i ddim cyfri. Y blaenwr yn cam sefyll. Luke Wall yn ôl at Burke. Burke yn croesi. Pete yn methu reoli. Pa mo na hanner cyfla. Mae Caernarfon yn torri rwan. Louis Lloyd a Rither. Taro Bell ar draws efo ochr i droed. Thomas! Yn yr ergyd ar y targed. Yn ddigon hawdd i cael yn Absalon. Sean Bradley. Ffyddiau bach Louis Lloyd at Gosset. Gosset. Teg at y postyn pella! A Zach Clark lithrodd i mewn i roi Caernarfon ar y blaen. Ychydig dros hanner awr wedi mynd ar yr ofal a'r tîm cartra sy'n taro gynta. Ganfod Mendes dros White wan. White efo'r croesiad! A'r arbediad cynta gan Josh Tibbett o'r peniad gan Malcyn. Ond Nai Marsan oedd y cynta i ymatab a mae'r Bala'n gyfartal. Dim ond am gwta 5 munud oedd Caernarfon ar y blaen. Mae'n 1-1. Gosset yn uniongyrchol. Absalon i brysio allan ei gwrts Cosby. Ac os oedd honna'n drosedd, mae hon yn mynd fod yn gardyn coch. Ail gardyn melyn i Celand Absalon a mae'r coch yn dilyn. Louis Lloyd sy'n paratoi gymryd y gic. A rhoi'r prawf cynta i Nathan Pete. Rhwng y pist. Lloyd efo'r gic. A Pete efo'r arbediad. A'r Bala yn clirio. Burke. Yn canfod Aberdaki. Aberdaki'n croesi Malcyn! A mae 10 dyn y Bala wedi mynd ar y blaen. Gosset. Codi'r bel dros Ross White. Zach Clark. Yn sicrhau'r meddiant. Yn ôl at Gosset. Gosset at Ben Mar. Ben Mar. A Darren Thomas yn y cwrs Cosby. Louis Lloyd yn troi. Yn creu lle iddo fo'i hun. Ac yn unioni'r sgôr. Hannar ffordd drwy'r ail hannar. A mae'n 2-1. Thomas. Yn newid cyfeiriad y chwarae. Yn taro bel ar draws. A Danny Gosset. Gosset. Yn ôl a Thomas. Gosset eto. Gosset i'r llawer. A pel am gico'r smotyn. Ond Mr Pratt ddim yn meddwl i bod i'n drosed. Sean Bradley fo'r gic. A'r peniad! Yn cael ei chlirio. Oddi ar y llinell gan Nai Marsan. Iwan Cartwright gododd. Dio heb sgorio drwy'r tymor.